Ya eché la cola fría y eso es toda de cola fría. Bueno, vamos a hacer con Borat, ya le vamos a echar colorante. Ya, ahora le vamos a echar brillo, le voy a echar brillo naranjo. No lo hagan esto coloriento porque es muy malo. Solamente que... Uy, no me acuerdo dónde dejé las tijeras. Bueno, ahora vamos a revolver. Ahí está gastando un poquito revolver. Miren. Bueno, aquí estuve como media hora revolviendo. Le vamos a echar agua con jabón. Jabón normal por si acaso. Se cayó una cola. No sé lo que pasó, como que se cayó solo. Bueno, vi que en YouTube le hacían así con espuma de... Si no tenías espuma de afeitar, le tenías que echar espuma de jabón normal de esos de... Oh, de ver si resulta. Solamente sale más espuma. En serio. Bueno, le vamos a echar 2 de estos aquí. ¿En serio? ¿En serio? Y vamos a revolver. Bueno, ahora es la hora del Borat. Oh, creo que esto es un fallo. En verdad todavía no quedan, pero miren. Está asqueroso. Bueno, amiga, aquí como media hora esperando. Queda algo así. A mí me encantó, pero encuentro como que quedó un poquito durito. Comenten ustedes. Miren. La cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Escuidu pam pam. Pero bum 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 bum. ¿Ven cómo está? Y digo que le falta como esta cosa. Ay, vamos a ver qué pasa, que yo lo mezclo con uno de chicle, que es este. Un poquito que sea. Para que se contagie. Y el bum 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 bum. El bum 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 bum. Bueno, aquí tenemos esto. Que es medio así, miren. Un emoji aplastado. No. Voy a decirle chao por si se corta. Chao, ojalá que te le guste el video. Suscríbete a mi canal, de like. Y vamos a hacer un cortito de un video satisfactorio. Bueno, chao. Ya, chao. Voy a hacer el video. Con mi cabello.
que les haya gustado este vídeo, suscríbete a mi canal, dale like, aunque lo dije de nuevo, pero por si acaso. Y chao, hasta la próxima. Me vendé la mano. Se la creyeron. Se la creyeron que me vendé la mano. Bueno, ya me voy a vender las manos y les voy a decir adiós. Adiós, amigos de YouTube.